mejuah-juah man bandu kam kerina Mamre i bas paksa enda. Sada kemalemen ate si gejapken i bas kegeluhenta banci denga ka kita ipersiapken lako banci ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Sope denga ipeseh kami Kata Dibata sebagai renungen i bas minggu enda, mari sipindo gegeh man Tuhan Dibata ras kita ertoto. Malem kel ate kami, Tuhan, i bas pengarak-ngarakNdu i bas kegeluhen kami. Tetap kal ijagaindu kami ras ituduhkenndu kuasaNdu si mbelin, si negu-negu kami, si erbahanca dat kami kedamen nggeluh ras Kam. Tole ka kami paksa enda, Tuhan, lako banci ipersiapken kami diri kami, lako banci ikut kami ngikuti PA Mamre i bas minggu enda. Sampati kal kami gelah erpengangkan, gelah ngasup kami nuriken bahken ngejapken kuasaNdu si mbelin, lako banci jadi sada gegeh man kami i bas ndalani kegeluhen kami i bas doni enda. Pasu-pasu kerina peralaten si pakeken kami, termasuk YouTube kami enda pe jadi pasu-pasu man kalak si ngikutisa. Endam pertoton dingen pengarapen kami i bas Kristus kami ertoto. Amen. Kata Dibata si jadi renungenta i bas PA Mamre minggu enda, erpalasken Kitap Yohanes pasal 6 ayat 1 seh ku bas ayat 14. Jadi, ngarap kal kami man bandu Mamre, kata enda lanai iogeken kami, tapi kam saja kari ngogekensa i rumah, lako banci anjar-anjar siogeken, ras sirenungken, ras ibabai kami kita ngerenungken arah kata enda si jadi bahan PA Mamre. Janah sebagai tema si ibereken man banta i bas PA Mamre minggu enda, ergaken si lit i bas anak. Mejuah-juah ras syalom man bandu kam kerina Mamre. Tetap semangat jadi Mamre GBKP. Gelahna i bas kerina kecibal kegeluhenndu, banci kam jadi usihen ras ikuten i tengah jabu, bage pe i tengah-tengah kegeluhenndu, terlebih-lebih i tengah-tengah perpulungen GBKP enda, khususna pe i bas kategorial Mamre. Ngerana kita soal kegeluhen. I bas kegeluhenta si erbage-bage curakna enda, tentuna kita diperhadapkan dengan persoalan dan persoalan kehidupan. Bagem kepeken kita ibabai kembali perenungenta arah Kata Dibata enda. Ketika Yesus hadir di dunia ini, orang yang datang dan yang dekat kepada Dia, pasti ada selalu persoalan yang harus dipecahkan dan diselesaikan. Artina enda, kai pe jenis persoalenta nggeluh i adep-adepen Tuhan, ternyata ketika kita percaya dan berharap kepada Tuhan, apalagi ketika kita dekat dan hidup di dalam Kristus, la lit kepeken masalah si la terdungi. Em intina kal. Sada hal kita ibabai arah kata enda, emkapen ketika Yesus benakenna ngajar, ketika Yesus benakenna erdalan, ku ja Ia lawes enggo nterem kal kalak ngikut-ngikut Ia. Termasuk bagi si iberitaken i bas perikopta enda. I bas nteremna jelma reh ndahi Yesus, bukan berarti dalam kerumunan orang yang begitu banyak tidak ada masalah. Pasti lit. Menghadapi kegeluhen pelayanan Yesus i doni enda, menerima tanda mujizat dari Yesus bagi kalak si nterem reh ndahi Yesus enda. Bage pe ketika ajar-ajar lit i bas sekelewet Yesus guna banci ngarak-ngarak Yesus, masalah itu tentu akan ada. Termasuk me i bas teremna jelma reh ndahi Yesus, saatnya makan telah tiba. Tentu lit je si ibutuhken makanan. Em si jadi makanan pokok. E maka Yesus melihat bagaimana antusias orang banyak dan bagaimana kesiapan murid-murid-Nya yang selalu ada bersama Dia. E maka nina Yesus lako banci ndatken kebutuhen si akan harus dilakukan ataupun inikmati arah makanan e. Yesus mencoba ngenen ku bas kalak si ndeher ras Ia, e me ajar-ajarNa. Jadi si idah i jenda i bas perikopta enda, e me Pilipus ras Andreas, sembuyak Simon Petrus. Tentuna ajar-ajar si dua enda, Ketika Yesus memperhadapkan sada kebutuhen si harus iselesaiken, Yesus mau melihat orang-orang yang dekat dengan Dia, bagaimana dia menyikapi masalah itu harus diselesaikan. Teridah i jenda jawaban Pilipus bage ka pe Andreas menanggapi masalah si ibereken Yesus man bana. Alu gegeh logika dia berbicara kepada Yesus. Pilipus katakenna bicara asenda gia sen bicara si tukurken pe lo bias man jelma si nterem. Reh ka pe Andreas katakenna lit bas danak-danak enda roti lima ras dua ikan. Bicara bereken pe labo bias. Enda dehndu logika dia berpikir dan menanggapi perkataan Yesus. Yesus mau melihat sampai sejauh mana mereka mengandalkan Yesus ada bersama mereka. Tapi ajar-ajar e logikanya selalu menguasai hidupnya dan pikirannya. I jenda me teridah bahwa kai si ikataken Andreas, alu gegeh ras pikirenna dia berbicara i jenda lit kap sekalak danak-danak. Lit bas ia lima roti ras dua ikan. Logika juga kita berpikir, apakah dari sekian banyak orang itu hanya anak-anak yang satu ini memiliki lima roti dan dua ikan? Tentu logikata kita berpikir lang lah. Bage teremna jelma, si dilaki saja ibeligai 5.000 kalak, langa ka enda beligai danak-danak ras diberu. Tentuna manusia pe lit nge logikana berpikir untuk banci kai nge enda bekalku i bas perdalinen. Apalagi ketika zaman ini, perjalanan dari satu tempat ke tempat yang lain bukan bisa ditempuh setengah jam ntah pe 1 jam. Pasti kebiasanna lit nge kerina bekal si ibabana. Masalahna genduari emkapen bekal si lit i bas ia e, la atena berbagi ras kalak si deban, icikepna atena sekalak, e maka sada pe la pedaratsa. Terkecuali anak-anak yang polos, anak-anak yang jujur. Baba-babana roti ndai, maka ajar-ajar bagi Andreas ndai idahna. Jadi saudara-saudara yang terkasih, man bandu kam kerina Mamre. Perikop kita ini menunjukkan kembali satu hal si jadi renungenta emkapen. Melala kalak si reh ndahi Yesus, melala bekal si lit bas ia. Tapi la tergerak ukurna lako banci berbagi karena memang mereka hanya mementingkan kebutuhan dan kehidupannya sendiri. Melala kita reh ndahi Yesus zaman sekarang juga. Melala kalak si erlebuh man Yesus, melala kalak si mencari Yesus di dalam hidupnya, tapi egois tetap membungkus sikap dan perilaku kehidupannya. Enda me ate Yesus lako banci ibongkar, iruntuhken, gelah banci hidup berbagi e lit i bas kita. Kalak si nggeluh ras Yesus e lit bedana ras kalak si deban. Tidak ada lagi jurang pemisah antara satu dengan lain, antara kepedulian dan kasih itu tetap nyata dari segi perbuatan kita. Tapi si menjadi perenungenta tole i jenda emkapen erpalasken tema, ergaken si lit i bas anak. Yesus enda kembali mengangkat bagaimana derajat orang yang terabaikan. Uga enda Yesus kembali membuka mata hati dan pikiran kita. Anak-anak si mungkin enda la iergaken erkiteken kapasitasnya untuk berpikir dan melakukan satu hal siakap enda langa ia mampu. Seh maka enda megati dinomorduaken i bas keberadaanna, i bas kalak si nterem. Tapi Yesus i jenda guna banci mbereken solusi i bas kebutuhen si cukup mendesak enda emkapen ngaloken pangan si enggo enda paksana ialoken, Yesus memakai apa yang dimiliki oleh anak-anak itu, lima roti dan dua ikan. Ini hanya sebagai media, sarana Yesus membuka mata hati kalak si nterem. Sarana Yesus membuka iman dan pikiran kalak si nterem bahwa Yesus juga bisa memakai apa yang di luar logika manusia. Dia jadikan itu sebagai sarana media menunjukkan kuasa Allah yang besar bagi manusia. Mamre si kelengi kami. Adi siidah i jenda, cara Yesus menunjukkan tanda-tanda sengget e, Dia tidak lupa berdoa dan mengucap syukur kepada Tuhan terhadap apa pun dan situasi bagaimanapun yang dia alami. Ini kan menggiring kita juga. Megati lit masalah, megati lit persoalan si mandungenken. Kita panik. Kita tidak tahu apa yang harus kita lakukan. Bahkan kita berpikir secara logika kita yang memiliki keterbatasan ini. Ertoto ras mengucap syukur terkadang sudah terabaikan. Tapi Yesus mengajari kita, apapun masalah, ternyata mengucap syukur dan berdoa itu adalah satu keharusan si harus silakoken i bas kegeluhenta. E maka si peduaken ayat 12 dan 13, siidah i jenda uga persekutuan dengan Kristus itu. Segala sesuatu terselesaikan dengan baik. I bas Ia nuruh ajar-ajarNa suruh kerina kalak si nterem enda kundul. Ayat 10 tadi. Suruh ia kundul kerinana, gelah banci enda ibagiken rikutken lima roti ras dua ikan si enggo totoken Yesus ndai. Dan persekutuan si enggo enda ndai duduk tenang, agar mereka dalam ketenangan bisa melihat mujizat dan kuasa Tuhan bekerja atas diri mereka. La ngadi la suruh kundul ndai dehndu, la kap teridah si lit i bas kita. Adi enggo kundul ndai pedarat Yesus pangan, arah ja, kiri dan kanan, muka belakang si kundul ndai pe kerina kembali. Mungkin banci kita berpikir, "Oh, si lit stokna ndai pe pedaratina kerina." Makana kai si ibahan Yesus ndai membukakan yang kita sembunyikan, gelah la lit si terbuni i adep-adepen Tuhan. Seh maka lima roti dan dua ikan tadi enggo iba 12 sumpit. Karena hidup saling berbagi. Kepedulian si lit bas aku e kubereken man bandu. Enggo saling berbagi je dungna. Em arah kehadiran anak-anak ndai me terjadi mujizat yang besar bagi orang banyak, bagi orang tua, bagi orang dewasa. Luar biasa sekali cara Yesus mendidik kita. Persekutuan dengan Yesus membuat kita timbul kepedulian kita dengan orang lain. Menyadarkan kita agar kita tidak egois hidup di dunia ini. Menyadarkan kita agar kita mau berbagi. Menyadarkan kita agar kita bisa mengasihi orang lain. Jadi persadan ras Kristus erbahanca turah kesadaran. Persadan ras Kristus, tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan. Persadan ras Kristus erbahanca segala kekurangan akan tercukupi oleh kebersamaan kita. Hidup dalam persekutuan Kristus, tidak ada yang tidak mungkin. E maka i bas bahan PA Mamre i bas minggu enda, uga kita ngergaken si lit bas anak-anakta kerina. Marilah Mamre, lirik dengan serius dan tekun. Dampingi, ikut kam mendukung. Kai potensi si lit i bas anak e, gelah banci kal pagi rikutken totota sura-suranta, anakta e bagi sura-sura Dibata ia, ras bagi sura-suranta. Erguna ia i adep-adepen Tuhan bage pe i tengah-tengah jabuta. Mari kita kerina. Ula enda kita hanya fokus untuk mempersiapkan kebutuhan gua maka ia sekolah meganjang. Tapi lihat potensi yang harus kita gali dan kembangkan di dalam kehidupan anak-anakta. E maka i bas kita ngikuti bahan PA Mamre enda, lit dua enda si jadi diskusinta. Si pertama iogeken kami. Cuba sibereken pendapatta positif ras negatifna perukuren Pilipus ras Andreas i bas jabapna nandangi penungkunen Yesus i bas ayat 7 ras 8. Secara positif mungkin kita melihat jawaban dari Pilipus dan Andreas, mereka menanggapi dan peduli nandangi kebutuhen kalak si nterem. Ia menanggapi. Jadi i jenda labo berarti ia cuek-cuek saja, tidak peduli, terserah nina lang. Tapi asa gegehna ka nge enda ia peduli lako banci mbereken sumbangan pikiren untuk banci terpenuhi kai si ibutuhken kalak si nterem reh ndahi Yesus e. Kepedulian mereka ada. Itu bisa kita ambil dari sisi positifnya. Sisi negatifna i jenda Pilipus ras Andreas enda, dia mengambil solusi itu labo bagi si iarapken Yesus kal. Sebab langkah untuk ndungi masalah e si ibahanna emkapen logika dan cara mereka berpikir. Adi e andalken pasti memiliki keterbatasan. Padahal Yesus ada bersama mereka. Yesus ada di dekat mereka. Kenapa mereka mengandalkan logika mereka? Mungkin e adinen kami secara negatifna, tapi banci tole kari sikembangken i bas bahan diskusinta. Si peduaken, kai langkah-langkah nyata konkret si banci sibahan guna ngergaken, mengembangken potensi si lit i bas anak-anakta? kami mengarahkan kita, mengingatkan kita. I bas kita ngikuti PA Mamre bas minggu enda, sinenlah, coba situtusi kal bagi kata kami ndai, sigali potensi kai si lit bas anakta. I bas kita megermet, mediate, sedia mendampingi dia, mendorong dia, gelah ikembangken potensi si lit i bas anakta e. Baik e dari hobina, bage ka pe kemampuanna berpikir ras bertindak, kita sebagai orang tua, tentuna enda ikut kita ambil bagian menggali potensi-potensi si lit i bas anakta. Enda me ngenca si banci enda ibereken kami arah pemabai, arah Kata Dibata i bas renungen PA Mamre bas minggu enda. Selamat mengikuti PA Mamre man bandu kam kerina Mamre kekelengen kami i bas Tuhan. Tetap semangat, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Bujur Bapa, pasu-pasu Kata Dibata si ipeseh kami, gelah banci erguna i bas kegeluhen kami anak-anakNdu, terlebih-lebih i bas Mamre GBKP, gelah semakin erguna ernanam kehadirenNa i tengah-tengah jabu, gereja Tuhan bage pe i japa pe ringan. Enda me pertoton kami i bas Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amen.